Асхыс аймаанда прай 14 муниципальный пӱдіс. Оларның устағ-пастааның тоғызы тӱзімніг парар паза чонның ол-пу сурығларын орындох пӧгер оңдай полар пӧгінең аймах пазы Абрек Чылтыгмашев администрацияның неделязы иртчеткен чыылығ ӱзӱриин аал посёлоктарда иртір турарға чарадығ алыбысты. Амды аймахтың устағҷылары, специалистері айда пір хати чорыхха сығып турарлар. Чыл ибіре олар Асхыс аймаан прай ибіре саларға киректер. График иділ парған. Пу чылдағы пастағы чыылығны Ӱс Чул аалда иртірері кӧрілче. Мин ноға, вот мин пілчем, ноға Ӱс Чул тіпчем, я. Пістің анда же клуб пар, Нижняя Тёяда. Пӱдірбинче, уже ханҷа, 3 чыл азыра. И вот мин пу чылда 1 миллион ахчазын анда салғам бюджетха. Значит, анаң, чтобы, значит, Абакандағы, значит, тоғыныбыстыр, значит, может, олар кӧмес, значит, пирібізерлер. Анаң уже сентябрь, октябрь айда уже отчёт полар, ноо ниме піс ит салғабыс, значит, Усть-Чульский сельский совета. Абрек Чылтыгмашев кӧп чыллар устағ-пастағда тоғын парир. Асхыс аймаандағы сурығларны ӧтіре пілче паза оларны тӱзімніг пӧгер оңдайлар тілепче. Ол республиканың муниципальный пӱдістері ассоциациязының пастағы кнезі полған. Ӧменең пӧккен сурығларның салтары тӱзімніг полчатханын чахсы пілче. Амды андағох оңдайнаң Асхыс аймаанда аал посёлок пастарының чӧбі тӧстел парды. Аның алнында улуғ пӧгіннер турғызылча. Ол иділче, я, чонға. Миге нимес, чонға. Хайдағ сурығлар пар, а сурығлар кӧп пӱӱн. И, значит, пенсионный фонд, аны тӧлирге кирек. Налоговая инспекция піске прайзынға, значит, чазын килген. И амғы туста уже парар блокировка счетов. И піс ол сурығды анда, значит, кӧдірчебіс. Решение полар. Анда, значит, ответственный, ну, мин уже позым полам, я. Абрек Чылтыгмашев Асхыс аймааның устағ-пастаанда кирілчеткен наа тоғыс оңдайларының салтары чарым чыл пазынаң кӧрініп пастирына ізенче. Ӧменең апарған тоғыс кӧп сурығның узы-пазына сығып алар оңдай пирер.